Nagmet nga topic dito revival nga pagtutungtungan. Gapos sarsarita na ito iti panagsubli, iti gagar, panagsubli iti interes, panagsubli iti ayat tayo, panagsubli iti rigta, iti pamatikan namnama tayo iti Diyos. Admitaran tayo hanga kanayon nga narigta iti pamati. Ada iti tiyempo kaslang agalaal iti pamati tayo. Hindi di tiyempo nga di ay kasapulan tayo iti revival. Itatanga panahon, ano nga klase iti makikita tayo nga advertisement nga may promote iti revival. Revival nga healing, di ko na tayo nga panagagas. Ada mo tayo concerts, revival concerts. But biblically, awan iti kastoy nga revival. Kanhaan nga agtao iti revival, iti kastoy nga wagas. No mapakayo iti libro, iti Old Testament, iti Nehemiah. Nariing kada iti revival, iti pamati, gapus iti panakaibasa kan panakay kasaba, iti sao iti Diyos, di tiyempo ni Nehemiah. Iti tiyempo ni Jonah, nabaon iti adu nga pamati kan adu iti nagbabawi iti basol da nga nagsubli da iti Diyos di Niniba, gapus ti panakay kasaba, iti sao iti Diyos. Uray di tiyempo, di Acts chapter 2, di Pentecost. Nariing kanaikan iti revival di nga tiyempo, gapus iti wagas, ti panangi kasaba, iti sao iti Diyos. Uray di tiyempo ni John the Baptizer. Panakay kasaba, isu iti wagas iti Diyos. Naindanon na iti revival, iti pamati, tagiti katao kan iti maysa nga nasyon kanyana. Nakalidliday nga adu-adu iti wagas iti tao tatanga bilbiro ko tapno magunod da iti revival. No na duma nagbalinan nga entertainment. No na duma nagbalinan nga dagijay drama makapasangit nga drama. Ti akan nagbaling nga theatrics iti church. No na duma jay mission, adu iti napanagpagas, napanagpapukis, napanagpaikatingipan kan picture and may post nga adu iti mawat, adu iti nariing ti pamati na iti nga lugar. And di iti ko nati present nga panawon tayo iti revival. Dagito iti duplicate, iti pupudno kan biblical nga revival iti panawon tayo. Dagiti nga wagas kat piki. Haan nga kasto iti wagas, iti revival. No kitaan nyo kung tuntunan nyo iti biblical, kan iti historical nga panakayanak iti revival. It was always iti tiyempo nga may kasaba iti sao ti Diyos. Haan tayo nga mamandar ti jay. There was a time nga naawisak iti maysa nga church. Nga kasaba, may panggap siya ti nang ilas gamin tayo so ti topic na di month nga di ay. Kung iksa kong amo iti topic di kimun una, but siya ti last. And yung presentar ko iti last kung nakpiman, haantay nga mamanipular iti revival. Umay tulad tarita iti asi iti Diyos, ti marami ti lang katagpakaasi iti Diyos, nga paboran tayo kat na ipalubos na kat salamat iti Apo. Namhaantay nga mamandar iti Diyos, kahit mga sawan, ada ti wagas nga ramidam tapno may iti revival, kasla nga makontrol mo iti revival. Iso nga rin mo nga term nga revivalism kahit nga sawan di revivalism kat iti sao nga kunada iti maysa nga tagitan na iti Apo tapno magunoda iti revival iti yanda masapul kastoy tiramin da fasting da parigatan da ti bagbagida kastoy ti aramiden da. Well, ti preacher masapul artian na, kasabay ti makapasangit ni mensahe. Dagi ti wagas nga pa iso ko na dakat revivalism. Remore dati nga term di panawon ni Charles Finney, nga isuti nang pasikat dagiti nga wagas. Tapno magunod ti tao kano ti revival, ada kano dagiti steps nga masapul nga sulutan na. And kuna iti sao ti Apo kun unti history.
iti revival kat iris a grace. Haan nga maurnong diay. It just comes, iti chimpo kan perpekto nga panawon iti Dios. Ngam ti sigurado nga pinakawagas na usaran na iti minsay iti sao na tapno mariing ti pamati dagiti tattao. Dijay iti kunatayo nga revival. Nakitutak iti nalpas takunada ay kunak man no mabalita iti first kan second kan third Sunday gami ti preacher mi. Dagiti speakers mi katkaslay wagbagada nga mabalin nga itrabahuam kun mabalin nga mapotpikto tayo dagiti yung steps kat there will be revival. No kas di kayam ti revival iti sangwanan iti Dios kat haantay nga mamandar adi pay mistik gayam dagisay ngagpayso apay sino tayo nga mangmandar iti Dios. Jeti nang kita nga uwin ngagpayso. One of the reasons na apay nga kasya iti panakawat tayo, tati panunod tayo, kat maitrabahuan tayo dagito eh. No kitaan tayo first nga revival iti history, second revival, second great awakening. Kat inmay lang dagiti nga panawan, out of nothing kan out iti chimpong handang already. Di Nehemiah, handang already niya spiritually. Handang nga nakasagana. But the Lord awakened. Iso ti apo tinagtignay ti puso na. EJ time, the John the Baptizer, busy ti tao, ag ininjuin da iti baso. Indano ni apo, iti panakay kasabat ti apo. Iti sao ti Dios, kat nariin, naidano ti revival. Kastamot lang, di chimpo, dagiti first great awakening, kunabi man ni Jonathan Edwards. Dagiti luglugar nga imayan kan nagrugian iti awakening, kat hamo ekspektare nga deserving da, nga iti ti pagrugian iti revival. But, kuna ni Jonathan Edwards, ijay ti wagas ti apo. Hanto nga mamandar iti apo. Diya kunada nga may masapul surutom dagiti yung steps tap na magunod mo iti revival. That is never true iti history iti revival. So, digay iti kuna tayo. Revival. Iti pudpud nga revival. Kat na anak. Gapos iti panakay kasaba iti so ti Diyos. That's why, ingga na rata hanak kanapan iti kunak nga pakatawa in di wagas nga mangkilkilit iti lapayag yutap no maidanon ko iti panagriing ti pamati. No kita nyo piman dagiti kakadwate nga vloggers ti Paul Diliera. Imuna nga nagpa nang biag iti social media tayo dito kat nga nang dandanong kada tayo nga nang iti entertainment kat dagiti singers tayo. Iti pinmigsa iti copyright iti social media. No kita nyo suda kat awanan ti kadwal nga kanta gapustan og kantada dagiti country songs nga magapu iti singers nga favorites nga country singers. Technically agapir nga dagos iti page da iti violation nga copyright. So nga ting kasta dagiti kakadwa nga singers tayo tat timang mangyari piman kanyada. Nadagsen di jay. Tayo iti bread and butter da piman o apay nga nadanon da kayo. Then bigla nga maramdam dumanon iti kuna tayo nga copyright nga magdadaal iti nga araramiden da. So nga tidak dumapiman agaramid ati king kuy meten tasayang mo ti page nakaurunungan iti ag followers din bigla nga maisardeng gapus lang ta nagrigatan awanan iti nagpigsa di kunating warning iti copyright. So nya tinapasamak they went to another form to protect their page. They went iti daduma agpakpakatawa king kuy tidaduma napan iti paspasyar motovlog just to preserve. Tapno ada iti mabuya tayo ng kakasipi man dagiti nga first nga nang itad dililiwa kada tayo iti pandemya. So nga kuna kat naragsan piman dagiti singers tayo kalkaro no awan ti original nga kantada. Kat no kantada iti kinopya ma-technical na pa lang may close ti page da sayang ang peso di. Wala diba kada kayo? This is the reason why I keep on preaching. Gapustahan ko amu iti wagas iti Dios. Nukat naman ng chimpo, ngariingan na iti pamati tayo. There was a time nga nariin iti ado nga pamati, gapus lang ti may nga mensahe nga naidanong kada kayo di.
Di chimpo nga balsigan na kayo iti Diyos. Dati pinaka first or second, probably nga record tayo iti page ti ba. And the Lord used that kanang ring iti pamati ti ado. Iso ti nagsasawatan tayo. Pinadadag ti dadu mga mensahe pa nga inusari ti Diyos, but not all the time. Namdati tikat ko makita nga point. The Lord used His words. Usaran iti Diyos iti sa una. Tapno mabangon iti anak na. Dijay iti pinaka legit nga usaran na. No, adaman nagitiwagas ti kanta, dagiti gospel songs, those are secondary. But the main nga imay ti Diyos to produce kan mangyanak iti revival iti maysa nga lugar. Kat it is the preaching of the Lord. That's why I preach. Hanak-hanapan iti agpakpakatawa nga king kuya kaslamot nga ada pro. Ako kahit nga gibat term baka masaktan dagiti kakado nga vloggers na yang to the point nga agbaling nga kasla nga katawa kan nga sabsabaling nga katawa ti panangkita tatapno lang maaristom ti atensyon na no agkiklik mat kada tayo. Hangko ngay nara di ay nagtuluyak aday chimpo awan nagbuya basit agbuya. Kung nakatipamatik hindi namnamak. Sige lang, I just keep on preaching the word because this is the only legit nga way. Ngayon usar kanita iti Diyos tapno may anak iti revival. We sing. Dijay iti sumaruno. But that is never di ko natayo nga amok di ay nga haan nga iso ti pinaka-main. We sing to present. Mangipresentar kada kayo iti mensahe iti Diyos through songs. But iti pinaka-main. We never and I never disregard the preaching iti sao ti Diyos. Hanak na napan iti entertainment. Kapusta. My main business, no aping nga nabangon ti social media, is to preach the word. And God bless you kakapsat. And I hope nakaadal tayo manan iti dating basit nga simpo nga discussion may panggap ti revival. God bless kakapsat.